السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوف واحد لا نوسيون مهمه بزاف، هي نوسيون ديال ابليكاسيون بيجيكتيف. Soit f est une application de E vers f, on dit que f est bijectif si f est injectif et surjectif. إذا واحد l'application اللي هي surjectif و injectif تنسميوها bijectif. إلا بغينا نترجمو هادشي هذا en utilisant les quantificateurs, f est bijectif si et seulement si, quel que soit y appartient à f, il existe unique x appartient à e tel que f de x égale à y. La surjectivité عطاتنا l'existence و l'injectivité عطاتنا l'unicité. إذا كخلاصة باش نبينو أن واحد l'application f est bijective خصنا نبينو أن كل élément بلونسومبل d'arrivée عنده antécédent واحد فقط بالapplication f. إذا au niveau de la rédaction, on commence par fixer le y dans f, donc soit y appartient à f, ومن بعد خصنا نبينو أنه il existe unique x appartient à e tel que f de x égale à y. يعني نبينو أن هاد l'équation f de x égale à y عندها solution وحدة في l'ensemble e. إذا نشوفو دابا des exemples. Exemple 1, هاد l'application f est bijectif علاش؟ لأن كل élément من l'ensemble d'arrivée عنده antécédent واحد فقط. إذا واحد عنده antécédent واحد، جوج عنده antécédent واحد، هاد l'élément هذا حتى هو عنده antécédent واحد، و le 4 عنده antécédent واحد. إذا هاد l'application elle est bijective. Exemple 2, هاد l'application n'est pas bijective لأن واحد عنده جوج ديال les antécédents. Donc هاد l'application n'est pas bijective. إذا كما قلنا باش تكون l'application bijective خص كل élément من l'ensemble d'arrivée يكون عنده antécédent واحد فقط. Exemple 3, هاد l'application n'est pas bijective لأن le 2 ما عنده حتى شي antécédent. Exemple 4, montrer que l'application f définie par est bijective. إذا باش montrer واحد l'application بلي راه bijective, on commence par fixer le y, soit y appartient à r. من بعد هنا خصنا نبينو أن l'équation f de x égale à y d'un connu x عندها solution وحدة فقط في l'ensemble de départ اللي هي r في هاد الحالة هادي. إذا نكتبو هادشي هذا. Montrons que l'équation f de x égale à y admet une unique solution dans R. Soit x appartient à R. On peut نحلو l'équation f de x égale à y équivaut جوج x ناقص 6 تساوي y équivaut أن جوج x تساوي y زائد 6. دونك لانكوني هنا هو x لأن لو y صافي فيكسيناه في الأول équivaut أن x égale à y زائد 6 على جوج. إذا هاد l'équation هادي عندها solution وحدة اللي هي y زائد 6 على جوج. d'où il existe unique x appartient à R tel que f de x égale à y. يعني quel que soit y appartient à R, il existe unique x appartient à R tel que f de x égale à y. دابا غنشوفو واحد لا نوسيون مهمة بزاف، هي نوسيون ديال l'application réciproque d'une bijection. Une bijection هي une application bijective. فاش تكون عندنا واحد l'application bijective f، donc f غادية من e l'ensemble e vers l'ensemble f، تيكون اي élément من l'ensemble d'arrivée عنده antécédent واحد بالapplication f. اذا نقدروا نديفيني واحد l'application اللي غادية من f vers e، donc غادية من f vers e tel que l'image ديال un élément في l'ensemble d'arrivée هو l'antécédent ديالو. بحال هنا l'image ديال 1 هي a، l'image ديال 2 هي b، l'image ديال 3 هي c، و l'image ديال 4 هي d. إذا هاد l'application هادي donc من f vers e، هاد l'application هادي تنسميوها l'application réciproque de f، ولكن بشرط أن f تكون bijective.
إذا معنا الحق نهضروا على لابليكاسيون ريسيبروك تتكون اف بيجيكتيف. إذا عندنا هنا هاد لي دو بروبريتي كيل سوا x appartient à e f moins 1 rend f de x. إذا إلا شدينا واحد ليليمون بلونسومبل دو ديبار بحال a مثلا، حسبنا f ديال a شنو غتعطينا هي واحد، و f moins 1 ديال واحد، هادشي هذا كله عطانا واحد، دونك f moins 1 ديال واحد هي a. إذا انطلقنا من x ورجعنا ل x، انطلقنا من a ورجعنا ل a، دونك هذه تساوي x. بنفس الطريقة f rend f moins 1 ديال y، هنا y appartient à f، إلا شدينا واحد ليليمون من f بحال 4 ودرنا له f moins 1 غيعطينا هو d، ولا عاودنا حسبنا ليماج ديال d غيعطينا هي 4 ليماج ديال d par l'application f. إذا f rend f moins 1 ديال y هي y pour toute y appartient à f. Soit f est une application de E vers f, une application bijective, alors, quel que soit x, y appartient à E fois f, f de x تساوي y، هادشي هذا تيعني أن x تساوي f moins 1 ديال y. هادشي اللي شفنا في لا ديفينيسيون ديال لابليكاسيون ريسيبروك. قلنا لابليكاسيون ريسيبروك تتمشي من لونسومبل d'arrivée ديال f لونسومبل دو ديبار. chaque élément من لونسومبل d'arrivée تتربطو بلونتيسيدون ديالو. إذا هادي ديجا بيناها، f rend f moins 1 هي l'identité دونك غنشوفو l'identité واش ديال e ولا ديال f. باش نعرفو خصنا نشوفو لونسومبل ديبار ديال f moins 1. لونسومبل ديبار ديال f moins 1 هي f، دونك سي l'identité de f. هنا عندنا f moins 1 rend f سي l'identité de e، هنا لونسومبل ديبار ديال f هي e. Exemple, montrer que f est bijectif et déterminer f-1. إذا كما قلت لكم باش نهضروا على لابليكاسيون ريسيبروك ديال f حتى تكون f est bijectif. إذا نحاولوا مونطريو أن f est bijectif. إذا بنفس الطريقة اللي درناها قبيلة، soit y appartient l'ensemble d'arrivée R+. Donc montrons que l'équation f de x égale à y عندها solution وحدة. Donc نبداو directement، soit x appartient à R plus f de x, donc on a f de x égale à y équivaut à x carré égale à y équivaut, donc نديرو la racine بجوج بهم positif، x carré positif و y positif égale la racine ديال y équivaut la racine ديال x au carré هي la valeur absolue ديال x، و بان x positif دونك غتعطينا، دونك مباشرة نديرو la valeur absolue ديال x هي x لأن x positif تتساوي racine ديال y. إذا هاد l'équation f de x égale à y d'un connu x عندها solution وحدة اللي هي la racine ديال y. D'où il existe unique x appartient à R plus tel que f de x égale à y. دابا باش نحددو f moins 1 شنو قلنا f moins 1، دونك إلا كانت f غادية من e vers l'ensemble f moins 1 غادية من l'ensemble f vers e، تتربط كل élément من f بلونتيسيدون ديالو par l'application f. إذا هنا احنا فيكسينا واحد لو y appartient à R plus ولقينا لونتيسيدون ديالو، لينيك اونتيسيدون ديالو هو لا راسين ديال y. إذا هاد لابليكاسيون تتربط y بلا راسين ديال y، ليماج ديال y هي لا راسين ديال y. دونك f moins 1 غادية من R plus vers R plus، دونك من R plus vers R plus، ليماج ديال y هي لا راسين ديال y، دونك حنا غنبدلو لا فاريابل نديرو x، دونك ليماج ديال x هي لا راسين ديال x. إذا هادي هي f moins 1. غادي نخلي لكم هاد ليكزيرسيس حتى نصحو في الفيديو القادم إن شاء الله. إذا نلتقي في الفيديو القادم.